Nyuci karpet. Oh, karpet. Karpet enak aja. Badan gua bukan karpet. Apaan? Tau nggak? Apaan? Mobil inian. Mobil kodok. Oh, mobil kodok. Be, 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 gimana? Hah? Duit saya hilang. Hilang. Hilang di mana? Babah kagak nemuin. Iya. Iya, kok ini juga kagak nemuin sih? Hilang di mana? Hilang di mana? Duit saya hilang. Duit saya hilang. Lu kayak Dracula lu. Udah ya, be, sini. Wah, hilang. Ah, Ini ada yang kece nih, be. Iya. Kutunya ada yang kece, be. Kayak siapa? Kayak koper boy namanya Indra. Yang suka jualan ketoprak di itu, be. Di bawah TPR itu, be. Lu nyari kutu wawancara lu. Iya deh, sini deh, be. Wuh, lagi tamasya dia, be. Oh, tamasya. Lagi makan-makan kue. Udah ya. Lu kata rambut gue kebun raya. Masih untung saya kata kebun raya. Ntar saya kata kebun binatang. Kebun binatang macem-macem dong. Nggak, Lu nggak. Masa di palanya babi banyak banget, Mbak. Itu apa tuh namanya? Kutu lagi bertamasya. Coba lihat. Kemarin gue nemuin rayap di sini. Wah, rayap. Lu kagak beres lu. Masa rayap di rambut gue? Bisa aja, Be. Mau juga belalang. Wah, belalang. Udah semua, nggak usah nyari-nyari lu. ah. Wah, iya. Be, tapi tadi ayo dapetin satu tuh, Be. Jadi ntar kasih 25 ya, Be ya. Iya, potong paro. Jadi berapa tahu? 15. Aduh. Ya. Be, ya, ternyata ay kenapa sih juga? Kenapa? Sekarang giliran duit ay yang lenyap. Hah? 6.000 perak lenyap. 6.000 6.000 perak. perak segini, ini mas 10.000 perak. Iya, lu salah lu. 6.000 perak nih, 6.000 perak. 2.000 perak. Oh, 6.000 perak segini nih. Wah. Ini segini udah. Kenapa 6.000 perak? Lu dapet duit dari mana dong? Ye, itu duit kan yang abah kasih tadi pagi buat bayar SPP. Hah? Jadi duit SPP lu hilang dong? Oh my god. Oh my Muna. Berarti lu belum bayaran bulan ini ya dong? Iya, Bang. Iya, berarti abah mesti nyediain lagi. Wah, Nyediain, nyediain nyediain. lagi. Lu kata gue bang apa? Siapa yang ngambil sih? Iya, iya. Apa lu nih? Lu, lu. Lu nih? Ya ampun, masa bini sendiri dituduh? Apa? Nih. Nah, iya nih Siti Roji. Enggak, Apa? enggak. Lu nih? Nah, Basko. Babe, Vita lebih asam dari vitamin C, Be. Ah, ini nyangkain aja aja, Babe. Oh. Siapa dong? Iya. Mana ya tahu? Kalau ai tahu nih, Be. Ayo ditelan dari kapan-kapan. Mana masuk, Be? Bang. Masa masuk, Be? Gede banget. Emang nih babe, bebe. Siapa dong yang ngambil ya? Iya. Mana ya tahu? Aneh deh. Belakangan nih di rumah kita sering banget kehilangan duit deh. Yang anehnya, Hah? gak satu pun ngeliat tuh duit. Apalagi pernah nemuin. Iya. Ya ampun. Jadi tuh sebenarnya duit tuh kabur kemana sih? Duit kabur, kayak kambing mau dipotong aja pakai kabur. Saat kagak ada yang ngaku sih. Nggak usah heran. Mana ada malingnya ngaku. Betul. Centelamir. Jadi lu nuduh keluarga lu sendiri maling? Hati-hati dalam milik kata ya. Jaga tuh rahang. Mulut lu harus malu. Jadi jaga di mulut lu. Be. Ai jadi curiga nih. Jangan-jangan di rumah ada tuyulnya. Tuyul. Konon tuh. Hah? Tuyul. Suka kagak kelihatan. Iya. Menang lagi. Iya, Bang. Apa ya, Bang? Nggak enak kok ya. Kini tuh. Kom. Main tebak-tebakan aja yuk. Iya deh. Abang dulu ya. Iya. Iya. Buah-buah apa yang bikin bingung monyet? Ayo lo, apa lo? Pisang. Salah. Jambu monyet. Salah. Nggak tahu lo? Nggak tahu. Yang betul semangka. Lah. Semangka. Jadi bingung deh. Tuh kan bingung berarti lo monyetnya. Nah, sekarang gue tanya dah. Iya deh. Apa? Apa bedanya upil ame apel? Wah, ilah jorok lo tebakannya. Iya, pokoknya jawab. Ayo. Kalau upil di hidung, kalau Salah. apel di pohon. Salah, salah sekali. Salah. Apaan? Kalau upil di bawah kolong meja, tapi kalau apel di atas meja. Wah, gitu. Kenapa gua suka habis ngupil terus digituin? Ah, lo buka-buka rahasia aja lo. Nih ada lagi ya tuh tebakan. Apaan? Apaan, Beh? Putih, Apa? Iya. bulat, Ah, manis. Apakah itu? Ah, bola, bola digulain. Salah, salah. Apaan? Lu gua kolek. Dikolak. Lu Kayak rewel. bola. Udah bang, ah, capek terasa nyuci karpet. oh, karpet. Karpet enak aja. Badan gua bukan karpet. Apaan? Tau nggak? Apaan? Mobil inian. Mobil kodok. Oh, mobil kodok. Be, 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 hilang nih. Hah? Duit saya hilang. Hilang. Hilang di mana? Baba kagak nemuin. Iya. Iya, kok ini juga kagak nemuin sih? Hilang di mana? Hilang di mana? Duit saya hilang. Duit saya hilang. Ayo 1.000. Ayo 2.000. Jadi 3.000. Ayo kagak ikhlas, ayo kagak sudi. Tanya aja sama rumput yang bergoyang. Duit hilang. Hilang. Siapa dong yang ngambil? Hilang. Jangan-jangan. Dia hilang eh. Ayo hilang. Hilang, hilang, hilang. Hilang, ayo juga hilang. Jangan-jangan. Lo, lo kagak pakai lo. Jangan ketawa, Be. Jangan-jangan lu yang ngambil ya dong. Iya. Dong yang ngambil. Mana mungkin? Mana sempat? Ah, masa sih tega ngebantu saudara sendiri? Cari lagi dong yang benar. Kali aja kececer di mana gitu. Ayo udah cari, tapi kagak. Anaknya banyak banget deh. Ada. Abah Jali, Abah ya. Ada. Nah. Ada sakit ah. Jangan enak nih aja nih. Enak juga ya. Ada. Enak. Ada apa nih? Main jewer kuping anak orang. Tahu Lu nih. kata nih kuping emping. Iya. Kalau kuping lo yang gue jual pakai tang mau apa kagak lo? Mau Mau gak? lo? Iya, sabar dulu Abah Jali. Sabar dulu Pura Gaye. Aye ngejewer cuma buat ngasih pelajaran. Pelajaran apaan? Yang udah-udah sih pelajaran biologi nggak ada acara jewer-jewer kuping segala, tau nggak? Iya. Pelajaran akhlak. Apa? Kolak, Akhlak. Oh, kolak. Nih, tadi nih dia temuin lagi nongkrong di pinggir jalan. Lah, kalau dia nongkrong pinggir jalan emangnya kenapa? Emangnya mesti nongkrong dalam laut? Iya. Bang Jali, tuh nongkrong ke sembarang nongkrong. Dia lagi asik tuh main judi putrangka. Dia masang nomor. Hah? Nah, terus tuh nomor diputer pakai roda. Dapatnya juga untung-untungan. Hah? Main judi. Main judi? Hah? Dong. Jadi lu main judi dong? Hah? Udah berapa juta lu dapat dong? Boro-boro menang, kalah terus, Bah. Lu kalah dong? Iya. Jewer aja pangsip, jewer terus, jewer terus. Ada, udah. Biar tambah kayak emping. Udah gue tahu Nah, iya, sekarang kenapa ya. nih? Jangan-jangan lu tuyulnya ya. Iya. Hei adik-adik penonton, adik-adik percaya nggak ada tuyul? Gue kagak percaya ye, tapi Emporia percaya. Loh, Iya, yang di sebelah Mpok Rian itu tuyul. Enggak, Susan bukan tuyul. Iya, bukan tuyul. Guyon, Mpok Rian cuman guyon aja kok marah. Iya, Dingdong itu loh nyebut dirinya sendiri tuyul. Iya, berarti dia nyebut dirinya sendiri tuyul ya? Iya, soalnya dia bilang